because i-behavior yeson ne-behavior ye-member azifani. I-member ayina-sense of ownership, but i-son ine-sense of ownership. Should utata angabikho, ezi zinto zezam ndidlala ngazo. I-member ayinangqondo ye-inheritance. I-member is looking for a next pass, but i-son, this is a lifetime. Uve abanye onyana besithi ligazi lami. Andazi ndiyavakala na. So funeka udlule from being a visitor into a member. Kodwa ungahlali kubumember. Ugqithe from i-membership into a son. Because xa uyi-member uyakwazi useva ne, but useva with your terms and conditions. Ayandivakalayo. Xa uyi-hireling unexesha lotshayisa ngoba uqeshiwe, ngoba uyayazi ixesha lotshayisa. But xa ungunyana kaVan Wyk usebenza kwikhampani kaVan Wyk, awuzufana nabaqeshwa bakaVan Wyk ngoba wena awungumqeshwa. Kuba kaloku kuthiwa umqeshwa ubaleka kuba engumqeshwa. So kukhona ii-tendencies zobuqeshwa, kube khona ii-tendencies zobunyana. Ayiwo amena angabikho. Ndithi kukhona imikhuba, tendencies zobuqeshwa. When ungaclaima ukuthi hayi I'm a son kaPastor Theo, you can't be. And God is not looking for members, God is looking for sons. Hello? Yabona xa ungumntana omncinci awuvunyelwa wenze izinto ezinkulu, like wenza amaqanda. Mhlawumbi xa uphaa ko-6-7 you can do amaqanda, but as you grow up, as you mature and become responsible, you do serious stuff. Umama uyakwazi uhamba athi hayi uzupheke, kodwa athi pheka kwesi stove ububalekiswa kuso ngokubona mani. The same thing besikubetha xa ufika kuyo is the same thing ethi kushiya nayo when you become matured. Andazivala nayo. Abantu the same thing ibe wrong izolo ibe right namhlanje because you have become matured. You will never sell umntana Pastor K a shop ne-200, but ngoku umntana uyakwazi umnika i-card or umnika i-500. What was wrong yesterday is right today because of their maturity. Hello, church. So you must migrate from a membership into a son. When you are a member, a church member, xa kusetyenzwa uyazimela, uyadoja. Xa kusetyenzwa wena mamela ndixelele, yabona xa kusetyenzwa wena uba uxakeke izinto zakho, you will do izinto zakho ngoba wena you're not a son. Awuna sense of ownership that le nto yinto yasekhaya. Amen ngathekile. Unale yabona xa uyimember uyingxaki umntu. Ngoba i-attitude yakho naxa kusetyenzwa there's a certain kind of job. Ngeke ndibe phatha namabhakethi mina esanti ntoni. You look at me and Bonamos. Une-status mindset when you are a member. But when you are a son, you get to the mud because this is a family business. Xa uyi-member uyahluka. Because kuthiwa members don't abide. Umqeshwa ne uzokhangela omnye umqeshwa apho afumana khona amadlelo aluhlaza. Manze lumsekelo. Yabona uba
uculela imali apha, then kuyofe komnye umuntu athi akubhatala malini ba, uthi wena 2.5, athi I will do 5. Would you come to us? Then you move. Then when you move to setorhweni, omnye athi ndiyakufuna mna, akubhatala malini ba, uthi 5, athi ndiyakufuna, uthi uthini ke wona, athi 7.5, uthi good shot, uthi kulo we-5 bye-bye, umshiye inhliziyo ibuhlungu lo we-5, nalo we-5 laa nhliziyo ibuhlungu, laa nhliziyo beyidalile phaa kulo we-2.5. So ngoku ushiyana uba namandla, naye uzokubethwa yenye i-team player ezothi gqi, nalo 7.5 uzawubethwa kodwa gqi 10. And ke ngoku lo yena ngumqeshwa. So umqesha migrate from place to place, akanazinzo. Kuthiwa bazalwane, a son abides in the house. Eba umgede, ungumgede ne, uzalwa mba umgede, ngunyana kaba umgede. Noba ungathi uthi hayi, but kwiiloins zakho ukhona utata umgede. Zikhona ezinye izinto esingazikhetheliyo, but esikhethelayo sisifumene sikuyo. You don't decide that you are going to become. It's just like umzekelo ngoku. Uthi uzoba ngunyana katata umchenge. Awungekho ube ngunyana katata umchenge. Thina biological, ngoba uzalwa ngomzundi. Did you understand? So, I was going to, are you a member or a son? I was in members. Because impilo ye-sons, impilo i-commitment ye-sons ayifani ne-commitment ye-members. Ngoba i-sons ziyabuza uba jonga uYesu benebandla akhona mntanam. Yesu benebandla. Cela ukubonisa ibandla likaYesu. Yakuncwadi kaJohn 6 verse 56. Singaya phuma sisuka. And ke ngoku izinto azinikezwa ii-members, izinto zinikezwa onyana. Uthi unyana kaThixo uthi all that I have, uthi all that the Father has given me. Praise the Lord. Uthi konke uThixo andinikeze kona. Nikhona bazalwane? Uthi all that the Father has given me, He has given me the Son. Nikhona bazalwane? Take it out of your Okay. Verse 50, I said 56. Okay, let's go. Let's go. Amela, verse 50. Let's start from verse 56. 56. 56. 54. Yes.
Okay. 66. 66. And he said, this of 56, after this, many of his disciples go back, returned to their old association. Many of whose what? Whose disciples? Jesus. Many of? Okay, ruler. And no longer 67. And no longer, accompanied. yes, no longer walk with him. Verse 66, 68, 67. 7. Jesus said to the 12, will you also go away? Yes. And do you too desire to leave me? Yeah. 68. Simon Peter answered, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Amen. So in some of the guys that they walk with Jesus had disciples. They belong to a church of Jesus. So they love Jesus. Jesus had his guys. These were not the crowd. The Bible doesn't say the crowd. It says the disciples of Jesus. So it means we saw abantu, but they no longer followed him. You got that? And the reason why they no longer followed him, it was because they were church members, but they were not sons. So the 12 became sons. So now Jesus is saying to these one, because if you are a son, you must be tested. So Jesus was putting this one on a test that Nina, niyafuna uhamba nani, hambani. Ipoza yami. Yamfuthi uthi nina noba 12 nishekeleni. Hambani nani, hambani. Akana begging tendencies. Because xa uyimember funeka ucengwe ukuthi mawuhlale. Then xa uyisan sitting standing in, but you stay. Siyakunxolisa, but you stay. Funeke siqaphele uba sithetha njani nawe when you are a member. Ngoba uyophuka. Awamene ngathi akekho na. Ngoku yabona xa uyimember ugada isidima sakho. Ho. Cuma ungubani umfundisi? And mamela bichaze xa uvavanya uyazi uyavavanya. And xa uvavanya ngandlela zonke. And it's either uyafaila okanye uyapasa as a son. Because funeka utestwe as a son. UThixo akahambi nabantu angabatestanga. Amen. Jonga nama ndihambi nabantu angabatestanga. Ndihambi mama andizithembi to church members. Who will put you in all kind of test to annoy you, so that we get that thing that can be annoyed inside you out. Until there is a humble you. Hello? No, as long as we are church members, as a team, just know as a team, because I'll give you test, no test me. Kasi unyathele apha uzawuthi. Amen ngathi. Awukabuzo ngazi window. Kambuza are you a hireling? Ngumqeshi. Uyabona xa ungumqeshi, mamela xa uyi-church member. Mamela ndichaze xa uyi-church member. I-church member tendencies uyayedwa ecabeni. Akanaxanduva lokugcwalisa indlu kayise. And akonqeni u-church member mna uba i-church member for 3 years ehamba yedwa. And u-church member into azawuyenza
uzawufuna ukukhupha abantu ecaweni abangaziswanga nguye. Uchurch member wazi kakhulu. Uchurch member wazi about how this should be done. Xa une-mentality ye-sonship, uthi ngoba utsho wena tata, this is how it's going to be. Yabona i-church member funeka uthethe naye ka-100 izimvi into eyi-1. Jonga ngenye imini omnye utata ubuza kuYesu, uthi Yesu ndikubukela. Omnye umfo uye wawayibisha, hello. Uthi but komnye uye wathi uthi kowesithathu umjonge. Uthi uyabuza kutheni ubhikishana nabo kanje? Uthi lo wokuqala ndimwevisheleyo uthe ukuze yena ayazi izinto zirayithi between the two of us kunyanzeleke ndimwevishele. Uthi lo wesibini kunyanzeleke nje ndinqwale intloko ayiqonde uba zirayithi izinto. Lo wesithathu yena ngomjonga nje uyayazi it is well. So uyabona nalapha kwi-sonship ke ngoku ukhona ii-levels apha kwi-sonship. Nikona bazalwane bam, zikhona izinto kunekhona afuna utata athetha kayi-100 uthetha kayi-1 achazela uba le uyenza yi-nonsense. Uthi Yesu, they hear my voice. They hear my voice. When you're a church member, you struggle to hear me. When you are a son, when we put this word a son, we didn't put a gender. There's no gender in this word because as the copy gender is either female or male when it comes to a son, because we are all the sons. Praise the Lord. Because we are dealing with the character, not ubume, not the gender or the feminine, So we are dealing. So the question is, are you a son or a church member? Uzawusukani by church member. Because a son abides. A son will never leave the family. Ufana veki ehamba, uhamba as a fan veki. Yabona xa uyi-church member asikwazi ukwandisa umsebenzi kaThixo. Umzekelo ngoku asikwazi uba segugu lethu, asikwazi uphelela phaa. Ngoba nabantu, because ngubani ohamba yokwandisa indlu, kodwa andisa ifemeli yakwamgeda yokwakha ifemeli yakhe. Uthena ngayokwakhe elinye igama uthi ngumgede ifemeli le, but wakhe indlu yakho phaa. In actuality to extend the family. So umzekelo, you see, when you are a son, you take the family name, you spread the family. Umsebenzi katata akho uwenza lula. Uzothi usalinde uba niqhubekeke nedivala. You got to grow up from being a member into a son. Abantu abazii-sons bathwalisa umthwalo uyise. Ubona unyana kafani veki athi tata hlala endlini namhlanje ndiza kukhavela. Yava? Ubona izinto ziyenzeka kwibhizinesi yakafani veki ngenxa yoba abantu banolundi. They have the understanding of what it means to be a son. So ziyahlupha ke-church members. Ngoba i-church members ziloko zikhangela ii-blessings, but ii-sons ziloko zifuna ukuphusha umsebenzi kabawo forward. Yabona ii-church members zinamaxesha ongeke uzifumane ngazo. Ngeke uzifumane ekuseni ii-church members. Yabona xa uyi-son uthi ngoku unomfazi, uthi ngoku unomyeni, ibe ngathi awunaye.
xa uyisana uthi ngokunomyeni okanye bekubuye nomfazi awuvumeli ibiqobo ngenxa yoba uthini uyisana. Ayo amen akekho apha. Nikhona bazala? Sometimes ke i-sons ezi daughters siyakwazi ukukhonza sobayi-2 but ifumaniseke uba athi utheni ngathi ungena kakhulu le nto. Okayibona lento athi uthe ngathi ungathi wena unikeza abanye abantu i-chance ayenziwa kule nto kule school. Akunikezwa abantu i-chance kule nto. Awuthi ukwenzile izolo uthi awunokwenza namhlanje akunikeza una chance kule nto esikuyo. Ngoba usevele indawo engangeyakho awuzuvumela yona nasezulwini awuzumelwa ngabanye abantu kule nto esikuyo. Yilaa nto ke ngoku ndidla ngothi kubalulekile xa sitshatana masitshatane siyazi uba sisevu uba angathi kanti usiduli ngoku udaba xa efuna uhamba ayoseva ukuthi hayi awuzukwazi qala ngalo. Kaloku the king of this house is Jesus. So if Jesus must go and be served, we are all the servant of Jesus. So abangabikho ngokuthintela omnye. That is why kubalulekile kubalulekile ithi masingabikho equally yoked nabantu abangakholwayo ngoba sizoba nayo i-common ground. Yavakala ukuzothi ufuna uphuma abethi ndifuna amarhiwu. Akukho wrong amarhiwu. No irongo nento abantu abangomama abaphephela ngecawa angazenzi responsibility zakhe. Xa ungumama owise uvuka ekuseni wenza izinto ngexesha so that ungazubambeka kule nto kabawo ufuna ukuyenza. Uzoshiya izinto zinge-order endlini xa ungumntu ongumama owise. Ngikhumbula ndithe umyeni ndithi awubi ngumfazi xa utshatile uba ngumfazi ngoku. You understand? Uba ngumfazi ngoku. And akho ndoda ifuna umfazi olula. Akho ndoda ifuna umfazi olusi. And uyabonakala xa ulusi. Nalapha ekuthetheni uyabonakala. Akho ndoda ifuna umfazi olusi. Sometimes ungacimba wena hayi awuyo candidate for umtshato akuziqoqoshe. Yeah, ndithi awuziqoqoshe. Because mamela zikhona ilanguage amadoda angazithethiyo. Abesazela ngaphakathi athi see me now, see me no more. Or even if you see me around, but you can't be. Kaloku uyakubona umuntu xa ungirhasatsha ungana respect. Because wonke umuntu ufuna i-peace. Akho umuntu ongafuni i-peace. Noma ungamhla kanjani, but once umuntu ukuthatha abone uba what they won't tell you. There's that silence that they won't tell you. But it's just i-actions zabo zibe louder. Umuntu uyamfonela ngokudolola akasafumaneki. What happened? You made the bird to fly. You are not designed by Uchini, but what I'm saying is this: zikhona nawe i-role yakho ongayidlala. Nikhona kodwa? Zikhona i-role ongayidlala. Uve umuntu bese interested about to make you his wife. Ave nje ukuthi hayi ke mna good. Uyopheka pha endlini nawe. Gone. Ndenziwa njalo mntu. Uyakubona indlela odishana naye ngabantu. Aqoke yohaya ngisidala. Lo ngukhasatsha womfazi. Uma ngale wemba yonke into perfect nje. I-sex ayikwazi ukugcina umtshado. I-sex yipart yomtshado, but i-sex ayiwugcina. I-sex yipart yokwakha, but i-sex ayinamandla because uba inamandla kakhulu i-sex ngine ngadivorce abantu. Abantu badivorce bebe-good sex. Abantu abadivorcileyo ngoba bebeke bane-bad sex, but i-sex ayinawo amandla
okusastina umzimba, but imbeko isimilo ubuwena buyakwazi wakhozi. Ithi amen. Yayazi ufuna zifafaze izinto. Church member ufuna zifafaze izinto. You only want to become realistic outside. You don't want to be real here. And yet you are so comfortable about these things elsewhere. And let me tell you this thing. You must stop this thing of saying you are young, you can't get married. Stop it. Don't say you are young. You need to grow together with your partner. Don't say you are young. The best time to get married is when you are 20, 21, 22, 23. It's the best time to get married. Jonga ungakulinga umamele andanamagama uphazela babiza ligama nje. Aba banotshambasi. Ungakulinga umamele abantu abanotshambasi bakufake into their chambasness. Because babona abantu abanotshambasi, bongafuna ukufaka kunotshambasi wabo. Indeed, don't say you are young. Don't say you are young. There's no formula to get married when you can get married. The person must be able just to take care of the family. The unfortunate part as a man, you can't just want to be taken care of by your woman. And you can't just say you want a wife without having an income to support your family. So raise the income. If you can have an income, you can support your family. Praise the Lord. Praise the Lord. And now stop saying it's listen, the issue of husband is about Jesus. It's about the heavens agenda. Amen. So we decided to appreciate your man of God. The man of God, you appreciate. Man of God, I got Gezel. Nobody's needs the house of Gezel. Gezel, the man of God. Because we started with Kalekis. Do you understand? I know that I'm Fagalang. Did you know Uchi? Local Kamis Chana Anjan. In the name of God, Pagati, avoid. By Gabatete water, Baz Tateling. Yes, Baz going on the Tata and Mogola Nabantu, Getla second, but eating like in now. For the fact that Utemuzuba has back taken, I will for Rulo, Utelagobi, Umdugati. Nicola and your Baba political, Abafucho, where wrong. Mamela, come better down to sing there now. Jebunga is 7 years old. Yes, now India was police in Nadigas, Yabumas wood. A police in a place where you, and that's the day the problem started. Was it in that was Kadan and I mean, Nicola was another. Nicola was another. John, I have democracy, but you can't be can't be here too much about democratic. This is unfair. This is unfair. Not in the house of God. This is unfair. Not in the house of God. I went to Matana in that. Nicola was another. Are you here? And I'm not going to feelings in the house. How the swap was that? So for next year, to be near 10 and who to be near 10, someone that I have because it's a calling car, Nicholas Bulala Papu, Ongas spoken car, and you deserve a pastor like Pastor Theo as a Copalong car. Who's to come in to Lumlom and a boy. Upon India, Kimukumbi, and a foot. Kabuzu is that right? Are you a member or a son? Or are you migrating as we speak? I
ayijonga akumagqithwa ngomlomo, kumagqithwa ngama-actions. As long as usabaleka uthi ukwenza 1 2 3, ebona xa uyisana awubi nengxaki lokhupha imali. Cela lokujonga. Ebona imali yakho xa uyi-church member ihamba zonke ezinye indawo, kodwa unengxaki noba uyizise endlini kaThixo. I'm a son of God. Praise the Lord. Are you a son of God? Ibana ilevel, ibana nendlela unikela ngayo iyakurevila wena uba umuntu onjani. Ndithi indlela le unikela ngayo iyakurevila. Wena siyakwazi ukubona noba ungane 1 million unganje, soze nje wena. Noba unganikezwa 1 million wena. Noba unganikwa 1 million, uba unikela kwilevel ye-10 rand. Uyohlala kwilevel ye-10 rand, uthatha i-10 rand la 1 million, okanye uthatha i-100 rand la 1 million. Ugive 100 rand and you feel good ukuthi unikele. Ngoba kaloku wena ustingy when it comes to God. Uyavimba mavimbashe. And kuthiwa ezivimbayo ziyavinjwa nazo nguThixo. Kuthiwa onikela ngokuvimba uthola ngokuvimba. Mamela noba ungacula kamnandi kanjani awuzuvuleka amazulu phezu kwakho until you learn to give. Asenje khona amandla bazalwane bami asekunikele. Nikela from the little you have. Don't be stingy. Bulala umoya obustingy, because when you become stingy it becomes your limitation. If you want a great life, you cannot afford not to be a giver. Anyone can give. You don't give because you don't want to. Hey, I said you don't give because you don't want to. You don't want to. Nezinye agenda. Imali inhlobo yakho uyenza njani inhlobo ungaphangeli kodwa ucela uphangela kwazi unikela. Wenza inhlobo edura kanjani, uyenza inhlobo edura kanjani kodwa ukwazi unikela. Yabona xa uyifuna into you look for it uyifumane. Uqhuma uzothi mamela ngazi babakashanda kodwa izulu for imali awuzufumana imali. Yeah, no. We are about for 20 years, level A1 until you come to financially. Because quick kingdom gatiko, imali is exposing your character. You must learn to give heart. You must learn to give making a vumi. You must learn. I told the student, I said, don't say I'm a student, I can't give. You can give. You don't want to. You don't want to. You must train yourself that I will give. I will give. Don't understand yourself that you can't give. Don't think you are broke that you can't give. You can give. If you can give to a hairstyle, hairstyle 500, you can give to God. And Father, if money take you 1.2, ubroke unjalo uza understand ubroke, but ungakwazi ufumana imali we can sucking but you must not bricks up. Understand, never understand yourself. Mamana can't give. Mamana, there are times when you give, we wish it bank account next. I don't know how many times I've hit that bottom where I give. I don't give because they are calculated. I don't calculate when I give. I remove the calculator because I am securing my heavenly account. And I give because I love God. And I can't love God with my lips. I must love God with my actions. Any Tom and Jerry can say I love God, but Kauspo is about giving. Men of God, women of God, Kauspo is about giving. Giving. And no one uti I understand from now I'm a student let 10 rand now. What are you doing with that 10 rand? Because their giving is about management. Listen, I come to come to something that is killing you. That is stinginess. Stinginess, I'm telling you, you can give. You can give. And you can give big. You can give big. I'll tell you unganika kakhulu uyafuna. Unganika kakhulu.
unikela kancinci ngoba uyazi-understand. Awukanikeli wakamnikela uThixo 100%. Ushiye unganagrosari, unganamali yokhwela, but ube unikele uThixo 100%. Iriski into yokuhamba noThixo. And ke ngoku ifaith iriski. Ibazabela bam, ungawumuntu onice ne, kodwa uzoba nice ube broke as far as money is concerned. Ube ungenziwanga broke nguThixo, ube uzenze broke. There is he that is rich that makes himself poor. How? By not giving. Give, it shall be given back to you. When it comes to unikelo. Stop using a calculator. Stop trying to be smart. You can't outsmart God when it comes to the issue of giving. And you can always give at your level. The woman received praises from Jesus. She gave her all. She had a little money, but the people that gave big were not praised, but she was praised. Because if she had 11 million, she would have given 11 million. Because you must attach your heart from your giving. Your heart must always be attached to your giving. Hlukana nonikela kancinci. Hlukana. Because uba uthi you don't want to smell poverty, give ridiculously. Again. I know it says nikela, but I want to challenge you again. Come and give. Yeah, I know it says nikela, but I'm challenging you. I'm feeling the Spirit of God. It's just